كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: وسائر الأمور كالمقاصد، واحكم بهذا الحكم للزوائد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара 24-гӀа байт ю вай Манзумату Къаваидил фикъхӀийя олуш долчу жайни тӀера. وسائر الأمور كالمقاصد، واحكم بهذا الحكم للزوائد. وسائر الأمور كالمقاصد. Средстваш муьлхха хӀуманна а, иза целана тӀевуьгуш волу, цуьнга хьаьжжина ду боху. واحكم بهذا الحكم للزوائد. ХӀара хьукм де цунна совдаьлла долу, тӀекхетта долчунна. И цӀе боху хӀун ду, шархь дечу хенахь кхетар ду вай. Заваид бохучу волчу тӀе хӀун ду. أشار الناظم في هذا البيت إلى قاعدة مهمة وهي، чӀогӀа коьрта правилан ишар йина назиму хӀокху шен байтехь. هي, и правила, الوسائل لها أحكام المقاصد аьлла правила иза. Средстваш царна целана тӀевуьгуш йолу, цунна долу ахькамаш ду. وهي عامة في جميع الأعمال وأحكام الشرع التكليفية. ХӀара массо а Ӏамалшкахь ду боху, иштта шарӀ ахькамашца а ду. Ахькаму таклифия массо а вай пхиъ ду-кх. أما التكاليف ففرض سنة إباحة كراهة وحرمة. ТӀаккха эцу пхеа хьукманца связано ю хӀара правило. والكلام عليها في المسائل. ХӀокху правиланна къамел хир ду вай хӀокху масъалашкахь. المسألة الأولى, дуьххьарниг مفردات القاعدة. Цу къаӀидатехь даьхкина долу дешнаш. قوله وسائل бохуш дерг واحدة وسيلة. واحده وسيلة. وسيلة цунна единственное число ду, وسائل множественное ду. وهي الذريعة الموصلة إلى الشيء المطلوب. Иза средство ю, иза ша кхачош إلى الشيء المطلوب. То есть лохуш долчу хӀумане, то есть шен целе дӀакхачавеш. اصطلاحا الطريق التي يسلكها المكلف. Иза некъ бу иза. Эс некъа тӀехь ша мукаллаф воьдуш волуш. Мукаллаф мила ву вай? العاقل البالغ. ويتوصل بها إلى الحكم التكليفي. Эцунца цхьана хьукман таклиф, цхьана АллахӀ Дала тӀедожийна долу хьукманга а кхочуш. قوله, цуьнан дош كالمقاصد бохуш ду. جمع مقصد бохучунна множественное число ду иза. لغة, языковой цуьнан маьӀна хӀун ду? الشيء المطلوب. Муьлхха ахь цхьа требовать еш йолу хӀума ю иза. Ахь лохуш йолу хӀума ю иза. Истилахьангахь, ما يقصده المكلف من فعل مأمور به أو ترك منهي عنه. Иза мукаллафо шега омар де аьлла долуш долу хӀума, и дар цунна Ӏалашо хилар, и цу хӀуманна и нацеленно хилар ду, أو ترك منهي عنه, я шега дита аьлла долу хӀума дитарна, эцу хӀуманна Ӏалашо цунна хилар ду. للزوائد аьлчи, أي ما زاد على المقصد وعلى وسيلته. Заваид боху ду-кх, цул совдаьллинчунна иза хьукм ду аьлчи, то есть целлана цу средствала совдаьлларг ду иза. Цул тӀетоьхнарг ду иза. فثمة ثلاثة أمور. Кхо хӀума ду: مقاصد، وسائل للمقاصد или للمقصد. Ша цель ю, средстваш ю для этих целей. ومتممات, дополнениш ю цунна. وهي الزوائد. ХӀинца и мутаммимат, и кхочушдеш дерг, иза цунах заваид олу. المسألة الثانية, шолгӀа масъалат. معنى القاعدة. Цу правилин маьӀна хӀун ду? أن الوسائل تأخذ أحكام نفس المقاصد. Цу средстваши хуьлу цели, эц тӀевеача волу цель, цунна йолуш йолу, цунна долуш долу ахькамаш хуьлу цунна. Ахь арабаьккхина некъ хьо Ӏалашонна тӀевуьгуш волу, эц Ӏалашонийн хьукм хуьлу цу тӀевуьгуш волу некъа. Цундела, فكل وسيلة إلى أمر فإنها تأخذ حكم القصد والغاية. ХӀора некъ цхьана хӀуманна тӀевуьгуш волу, хӀора средство, цо хьаоьцу эц Ӏалашонан хьукм. Цунна долу хьукм хуьлу цунна. قال ابن القيم, Ибн Къаййимас баха: لما كانت المقاصد لا يتوصل إليها إلا بأسباب وطرق تفضي إليها. Ӏалашонаш хилча хенахь, тӀаккха цу тӀе ца кхачалуш, цхьа бахьанаш дичий бай, цхьа некъаш ций бай, цу тӀе вуьгуш волу, كانت طرقها وأسبابها تابعة لها معتبرة بها. ТӀаккха и некъаш а, и бахьанаш а хуьлу تابعة لها, يعني للطرق. Цу некъашна тӀаьхьадозуш хуьлу уьш. То есть, لها аьлча مقاصد, цу Ӏалашонашна тӀаьхьадозуш хуьлу уьш. معتبرة بها, цаьрца тергаме лоцуш хуьлу уьш. فوسائل المحرمات والمعاصي في كراهتها والمنع منها بحسب إفضائها إلى غاياتها وارتباطها بها. ТӀаккха хьарам долуш долчунна тӀевуьгуш волу некъаш, Ӏесаллина тӀевуьгуш волу некъаш, уьш карахӀат хиларгахь, уьш шех запрет йина хиларгахь а, цу тӀевигаре хьаьжжина ду, цуьнца хӀотталаре хьаьжжина ду. ووسائل الطاعات والقربات في محبتها. Иштта, масалан, дика хӀуманна тӀевуьгуш волу тӀаӀат, ша мел долуш долу дика хӀуманаш ду-кх. ТӀаккха къурбат, хьо Аллахьна герга вар долуш долу хӀуманаш ду. Цу тӀевуьгуш волу некъаш а, уьш дезар агӀор, والإذن فيها, и магадар агӀор, بحسب إفضائها إلى غاياتها. Иза а цо эс Ӏалашонна тӀевигаре хьаьжжина хуьлу. فوسيلة المقصود تابعة للمقصود. Ӏалашонна тӀевуьгу некъ а, и некъ а цу Ӏалашонна тӀаьхьабозуш бу. وكلاهما مقصود. Шиъ а, и шиъ а, и некъ а, цу тӀевуьгуш волу цель, и шиъ а стага цу требуемый хӀума ду иза баха. ТӀаккха нацеленный хӀума ду иза, цель ю иза. لكنه مقصود قصد الغايات. Делахь и цель муха ю, самой и цель шу цига дӀакхачарна цель ю иза баха. وهي مقصودة قصد الوسائل. ТӀаккха я эц некъаш цу тӀевигаран, цу тӀеваларан, цу средстваш, я цунна цель хуьлу иза. فإذا حرم الرب تعالى شيئا وله طرق ووسائل تفضي إليه. ТӀаккха АллахӀ Дала цхьа хӀума хьарам дичи, эцу хӀуманна некъаш а хилча, цу тӀевуьгуш, فإنه يحرمها, АллахӀ Дала и некъаш хьарам до цу хьарамчунна тӀевуьгуш долу. ويمنع منها, цунах АллахӀ Дала юхатуху нах, تحقيقا لتحريمه, и хьарам хилар тӀечӀагӀдеш, кхочушдеш, وتثبيتا له, и тӀечӀагӀдеш, ومنعا أن يقرب حماه, иштта запрет еш, юхатухуш, цунна гондахь хьийзарна. ولو أباح الوسائل والذرائع المفضية إليه, АллахӀ Дала хьанал динехьа, цу хьарам долчунна тӀебоьдуш болу некъаш цо хьарам дина хиллехьара, хьарам дерг. Ша и хӀума хьарам дина, цу тӀебоьду некъаш цо хьанал дина хиллехьара, لكان ذلك نقضا للتحريم, хьарам дарна нийса дуьхьал догӀуш дерг хир дара, и дохор хир дара цунах. وإغراء للنفوس به, догӀмашна марздар хир дара иза, и хьарам дерг. وحكمته تعالى وعلمه, делахь АллахӀ Делан хьикмат а, цуьнан Ӏилма а, يأبى ذلك كل الإباء, эцу хӀуманах юхакхетта-кх баха. То есть, хӀинца АллахӀ Дала вайга баха зина, цунна герга ма гӀо. АллахӀа хьарам дина-кх и зина. Ткъа АллахӀ Дала вайна хьанал дина хиллехьара, цу тӀебоьдуш болу некъаш, масалан, зударшка хьежар, масалан, зударах кхетар, именно ша зина ца деш. Иштта и хилча, боху Ибн Къаййимас, и иштта далахьара, тӀаккха и хьарам дар, наоборот, нийсонан противоречие хир яра иза. ТӀаккха адамашна соблазн хир яра цигахь. АллахӀан хьикмат, мудрость иштта яц, цундела АллахӀа цхьа хӀума хьарам дичи, цу тӀебоьдуш болу некъаш хьарам бу. Зина хьарам дина, цу тӀебоьду некъаш хьарам бина, зударшка хьежар хьарам дина, тӀаккха стаг зуде шаьш диссар хьарам дина. قال الناظم, Назимас боху, СаӀдис шен кхечу жайни чохь боху: الوسائل لها أحكام المقاصد. То есть некъаша, цу тӀевуьгуш волу некъаша цхьана Ӏалашонна тӀедоьлхуш долу, эцу Ӏалашонна йолуш йолу хьукм ду цунна. فما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. ТӀаккха важиб шеца бен кхочуш ца хуьлуш долу хӀума, иза важиб ду. وما لا يتم المسنون إلا به فهو مسنون. Иштта суннат шеца бен кхочуш ца хуьлуш долу хӀума, иза суннат ду. وطرق الحرام والمكروهات تابعة لها. Хьарамчунна тӀебоьдуш болу некъаш, макрух долчу хӀуманна тӀебоьдуш болу некъаш, уьш эцу хьарам долчунна а, макрух долчунна а тӀаьхьа бовзуш ду. وسيلة المباح مباح. Хьанал долчунна тӀевуьгуш волу некъ а, иза хьанал бу. ويتفرع عليها. ХӀинца эцунах схьадолу أن توابع الأعمال ومكملاتها تابعة لها. Ӏамалшна цунна тӀаьхьа йогӀуш ерг а, цунна дополнительный хуьлуш ерг а, уьш а цунна тӀаьхьа йогӀуш ю цу макъасидшна. وهذا أصل عظيم يتضمن عدة قواعد. ХӀара доккха йоккха основа ю иза, масийтта правила, масийтта бакъо чулоцуш. ويتبين من كلام الناظم أنه يدخل تحت هذه القاعدة صور. ТӀаккха Назима къамелехь билгалдели вайна хӀокху бакъонна кӀел йогӀуш кхин а масийтта кеп ю, масийтта агӀо ю. Дуьххьарниг: ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Важиб шеца бен кхочуш хир доцуш долу хӀума, иза важиб ду. فإذا أمر الشارع بشيء فإنه يأمر به. ТӀаккха АллахӀ Дала цхьана хӀуманца омар дина хилча, цхьа хӀума де аьлла. ТӀаккха цо омар до эцу хӀума, и хӀума де аьлла, وبما لا يتم هذا الشيء إلا به. Иштта и хӀума дичий бен, цхьа кхин хӀума ахь дича, и важиб кхочуш хир дацахь, и хӀума де аьлла, важиб до АллахӀ Дала. ويأخذ حكمه. Цо иза хьукм схьаоьцу. مثال ذلك, цуьнан масал: ستر العورة واجب. ТӀаккха Ӏаврат дӀакъовлар иза важиб ду. وحين يكون شراء الملابس لسترها واجبا. Иштта и Ӏаврат дӀакъовла бедарш эцар а, иза важиб хуьлу. لأنه لا يتم الستر إلا بالشراء. ХӀунда аьлча и Ӏаврат ахь дӀакъовлар дац и бедарш эцчий бен. Цундела فوسيلة الواجب واجب. Цу важибан тӀебоьду некъ а цундела важиб ду. مثال آخر, кхин масал: صلاة الجماعة واجبة. ЖамаӀатехь ламаз дар важиб ду. والسعي إليها لأدائها في جماعة واجب. ТӀаккха эцу жамаӀатан хьо тӀевахар, ахь и некъ бар хьуна важиб ду. ХӀунда аьлча цу тӀевуьгуш средство йолан дела. Ахь и дичий бен и важиб кхочуш хуьлуш доцун дела. الوسيلة إلى المسنون مسنون. Суннатан тӀевуьгуш волу некъ а, и некъ а суннат бу. فما كان وسيلة لفعل المسنون فهو مسنون. Иза ду-кх иза. مثال ذلك, цуьнан масал: السواك مستحب. Сивак хьакхар мустахьаб, суннат ду, فيكون شراؤه مستحبا. ТӀаккха и эцар а суннат хуьлу. فالوسيلة إلى المكروه مكروهة. Нежелательно долчун тӀевуьгуш волу некъ а, и некъ макрух бу. مثاله, цуьнан масал: أكل الثوم والبصل في حق من سيأتيه وقت الصلاة مكروه. Масалан, саьрмасех баар, хох баар, ламаз хенахь схьавогӀур волчунна, цунна хьокъехь иза макрух бу и даар. فيكون شراؤه مكروها. ТӀаккха и эцар а цунна макрух хуьлу. الوسيلة إلى الحرام حرام. ТӀаккха хьарам волчун тӀебуьгуш болу некъ а, и некъ а хьарам бу. مثال ذلك, цуьнан масал: النظر إلى الأجنبيات. ТӀаккха шен бахко мегаш болу зударий, шен чуьра боцуш болу зударий, цаьрга хьежар иза хьарам ду. فكونه يشتري جهازا وآلة ينظر بها. Иштта, масалан, стаг шен цхьа жихӀаз цо эцча, то есть компьютер оьцийла цо, я муьлхха а кхин цхьа инструмент оьцийла цо, то есть телефон оьцийла цо, телевизор оьцийла цо, ينظر بها, и хьоьжур волуш эцча. и зударшка. فهذا الشراء حرام, ткъа иза а хьарам ду. Ша зударшка хьежар хьарам ду хьуна, цига хьежаран тӀеуьгуш долу хӀума, и средство, и некъ, иза а хьарам бу хьуна. Масалан, стаг нехан зударшка хьежар хьарам ду цунна, телефон эцна, цаьрга хьежархьама телефон эцна, цо и эцар хьарам ду цунна. ХӀунда аьлча الوسائل لها أحكام المقاصد аьлла правило ю вай. وجماع هذا أن كل ما كان وسيلة إلى أمر فإنه يأخذ حكم هذا الأمر. То есть, хӀинца ша дерг вовшахтоьхчи, цунах дерг хӀун ду? Цхьана хӀуманна тӀебуьгуш болу некъ, цо эцу хӀуманна хьукм схьаоьцу. والأدلة على هذه القاعدة كثيرة. ХӀокху далила, хӀокху правили дукха ду, منها, цунах ду иза далилаш, قول الله تعالى, АллахӀ Делан дош: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. فقال, оха, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, оха алар АллахӀа للتعظيم ду иза. Ша денвийр ву, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, белла нах хаа, иштта дӀаязйийр ю оха, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цара дина долуш долу хӀума, церан асарш дӀаязйийр ю оха. قال العلماء: آثارهم аьлча, хӀун аьлла Ӏелам цигахь? نقل الأقدام في العبادات. Ӏибадаташка уьш буьгуш цара даьхна долу когаш ду уьш аьлла. فيكون الإنسان ينقل قدمه للعبادة، هذا وسيلة إلى العبادة. Стаг, масалан, шен ког боккхучу хенахь Ӏибадате воьдуш, и ког баккхар средство и Ӏибадате. فما كان وسيلة فهو عبادة. Цундела цу Ӏибадате вуьгу некъ, и некъ Ӏибадат хуьлу. وقوله تعالى, АллахӀ Делан дош иштта, хӀара далил ду: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. ТӀаккха аша еппарш ма е АллахӀ воцуш цара шайна Ӏибадат деш долчу хӀуманашна, тӀаккха цара АллахӀана еппарш йийр йолуш, عدوا, то есть الاعتداء, тӀаккха мостагӀалла леладарца, بغير علم, Ӏилма а доцуш шайгахь. فسب آلهة المشركين حق, мушрик нехан, цара Ӏибадат деш йолу хӀуманашна, цӀуйш царна еппарш яр иза нийса ду, لكنه لما كان يترتب عليه أمر مذموم, делахь уьш еппар ярца, уьш порицать, поносить барца хьан хуьлуш хилча, мелхо цхьа телхина болх, وهو سب رب العالمين عدوانا وظلما, иза АллахӀана цара еппарш яр ду, وهو سب رب العالمين. АллахӀана цара еппар яр ду иза, عدوانا وظلما, то есть мостагӀалла леладарца, зуламца. Цундела, نهينا عن سب آلهة المشركين, мушрик нехан делашна еппарш ярх запрет йина вайна. ХӀунда كيلا يفضي إلى سبهم لله عز وجل. Эцу хӀумано уьш ца бига АллахӀана еппарш ян. Аша тхан делашна еппарш йина, оха а йийр ю аьлла, и ца хилийта. مما يدل على أن الوسيلة لها حكم المقصد. И цо гойту вайна и максад. Средство, цунна цу тӀевуьгуш волчу хӀуманна долу хьукм ду аьлла. Иштта قوله تعالى, цунна дош ду АллахӀ Делан дош, то есть цунна далил ду, цунна тоьшалла ду, оха правиле АллахӀ Делан дош: ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. АллахӀ боху Ӏазза ва Джалла: цаьрга цхьа хьогалла кхочур ма яц, хало кхочур ма яц, мацалла кхочур ма яц Делан новкъахь, цхьа а цара меттиг когаш дохур ма дац, лерар ма бац уьш керстанаха оьгӀаз бохуьйтуш, тӀаккха иштта шайн мостагӀашкара цхьа а хӀума царна кхочур ма дац, царна и мел долу хӀуманна АллахӀ Дала царна ял дӀаязъеш бай. Цунах цунна цара дикка хӀума дӀаязъеш бай АллахӀ Дала. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. АллахӀ Дала мухьсинех, дика деш болчу нехан Ӏамал йойуш яц, церан ял йойуш яц. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة. ТӀаккха цхьа а сагӀа лур ма дац, жима а, доккха а, ولا يقطعون واديا, цхьа а дона долинаш, масала, я латтанаш хадор ма дац, то есть некъ беш, إلا كتب لهم, АллахӀ Дала царна дӀаязйиний бай цуьнца дика. ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. АллахӀ Дала царна бекхам бан, цара дика деш хилла долу хӀуманна бахьана долуш. فجزاهم الله على هذه الأعمال التي هي في طريق الجهاد وهي وسيلة له. АллахӀ Дала бекхам бина царна и Ӏамалш цара ярна иза, гӀазот некъ бу иза, цу тӀевуьгуш хӀума ду иза, цунна средство ю иза. Некъа арадалар, новкъа бахар, хало лар, мацалла лар, хьогалла лар, и шадерг а цу гӀазотан тӀебуьгуш некъ бу иза, средство ю иза. Цунна а, цундела АллахӀ Дала цара лойш йолу хало, эцу некъахь цара арабоккхуш болу ког, уьш лелар, шадерг а дӀаязйина царна, шадерг дӀаязйина царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла ял йолуш. ДоьалгӀа тоьшалла хӀокху хьадиси, хӀокху правили, «ولا تقربوا الزنا», аьлла дош ду АллахӀ Дела, герга ма гӀо зинана аьлла. «فحرم قربان الزنا», АллахӀ Дала зинана герга вар хьарам дина. «وهذا يترتب عليه تحريم كل وسيلة تؤدي إليه». Цо чуло, цу тӀедогӀу хьуна хьарам хилар массо а некъ а цига вуьгуш, эцу зинага вуьгуш болу. «كالنظر المحرم», хьарам дина долу хьажаре терра, «والخلوة المحرمة», хьарам дина долуш долу ша висаре терра зудчуьнца, «والسفر بدون محرم», тӀаккха махьрам цхьаьна а воцуш некъа яларе терра, «والتبرج», тӀаккха тӀехь хӀума йоцуш, масала, хьиджаб ца леларе терра, «وكلها وسائل إلى الزنا», и шадерш а зина тӀе буьгуш некъ бу иза. «فكلها محرمة», шадерг уьш хьарам ду иза. ПхоьалгӀа дерг а, цунах правили далил, حديث من سلك طريقا يلتمس فيه علما, ша араваьлларг некъ, эцу некъахь Ӏилма лохуш, «سهل الله له به طريقا إلى الجنة», АллахӀ Дала цуьнан ялсамане ваха некъ атта бийр бу аьлла. «فالعلم عبادة», Ӏилма иза Ӏибадат ду, «وسلوك الطريق إليها طريق لدخول الجنة». Ткъа Ӏилма лаха некъа валар, иза ялсамане вуьгуш некъ бу иза. «فيكون يؤجر على مشيه إلى العبادة». Цундела эцу Ӏибадате и воьдуш цо боккху ког а цунна ял йолуш дӀаязъеш хуьлу иза. المسألة الثالثة, кхоалгӀа долу масъала. في الشق الثاني من البيت, хӀара шолгӀа йолу байт, цуьнан шолгӀа дакъа ду хӀара, и хӀун дара, أن الزوائد واحكم بها, муха яра и байт вай? وسائل الأمور كالمقاصد واحكم بهذا الحكم للزوائد, яъни. واحكم بهذا الحكم للزوائد, яъни. ХӀинца изза хьукм ло совдаьлла долчунна аьлла. ХӀинца шолгӀа долу дакъа: الزوائد ومتممات الأعمال لها أحكام المقاصد. ХӀинца и заваид, то есть متممات الأعمال, Ӏамалш дополнять еш, цунна а эцу Ӏалашонан долу ахькамаш ду. Цу тӀе вуьгуш волу некъа ма-хиллара. وهذا من فضل الله تعالى. Иза АллахӀ Делан къинхетам бу иза. فإنه لكرمه أعطى الوسيلة للعبادة حكم العبادة. АллахӀ Дала шен комаьршаллица эцу Ӏибадатан тӀе буьгуш болу некъана а Ӏибадатан долу хьукм делла. ثم زاد فضله وكرمه. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала кхин а шен боккха къинхетам бина, вай шен комаьршо йина вайха. فأعطى متممات الوسائل. И некъаш кхочушдеш долчу хӀуманна а نفس الحكم والثواب. Изза хьукма, изза ял елла. مثال ذلك, цуьнан масал: رجل ذهب إلى المسجد للصلاة. Стаг ламаз дан маьждиге ваха. ثم رجع بعدها. Цул тӀаьхьа ламаз дина юхавеа шен хӀусаме. فالذهاب إلى الصلاة وسيلة إلى عبادة. ХӀинца и вахар ламазе, иза некъ бу Ӏибадатан тӀе вуьгуш. والصلاة هي المقصد والغاية. А ламаз ша Ӏалашо ю. Хьо хӀун дан воьду маьждиге? Ламаз дан, и цель ю. ثم رجوعه إلى بيته متمم العبادة. ХӀинца хьо юха эцу ламаз дина а вара хьайн хӀусаме хьавар, иза Ӏибадат дополнить деш хӀума ду боху, кхочушдеш, заканчивать деш хӀума ду иза. وإنما سمي متمما, хӀунда аьлла цунах кхочушдеш, хӀунда аьлла, لأن العبادة انتهت بالانتهاء من الوسيلة والمقصد. Ӏибадатан дӀа ма даьлли, ахь некъ барцанний, тӀаккха и Ӏалашо кхочушъярцанний. لكن, делахь, تمام صورة الذهاب إلى الصلاة وعملها, делахь и кхоччуш, ламазе вахар, и дар, и ламаз, لا تنتهي, дӀа ца долу, إلا برجوع المكلف إلى المحل الذي خرج منه. И мукаллаф, балигъул Ӏакъил, иза ша араваьлла волчу метте юхаваллалц. وعلى هذا, цу тӀе доьгӀна, كل ما كان متمما لعمل فإنه يأخذ حكم وسيلته. ХӀора кхидӀа Ӏамал дополнять деш йолуш долу хӀума, цо шен средствон хьукма, цуьнан некъан хьукма схьаоьцу. فالمشي إلى البيت بعد طلب العلم عبادة. Масалан, Ӏилма лаха а лахана, Ӏилма Ӏама а дина, хьо некъа дӀа а вахана, хьуьжаре а вахана, масалан, хьавогӀуш ахь беш болу некъ, иза Ӏибадат ду. لأن الذهاب للعلم عبادة. ХӀунда аьлча Ӏилма Ӏамо хьо вахар Ӏибадат ду. فالرجوع تابع للعمل. Цундела хьо юхавар а цу Ӏамалан тӀехь дозуш ду, ومتمم له, иза кхочушдеш ду цо, وذهابك إلى الحج عبادة, хьо хьаьжцӀа вахар Ӏибадат ду, ورجوعك أيضا عبادة, хьо юхавар Ӏибадат ду. وهكذا, иштта кхидӀа. АллахӀа къинхетам бу-кх, хьо дӀавахча ял хилла ца Ӏаш, хьо юхавогӀуш ял хуьлу-кх хьуна. ودليل القاعدة, хӀокху далили, то есть хӀокху бакъонан далил хӀун ду иштта хилар? حديث أبي بن كعب رضي الله عنه. Убай бин КаӀбас дийцина хьадис ду: كان رجل لا أعلم رجلا أبعد من المسجد منه. Цхьа стаг вара, цул генахь маьждигана Ӏаш стаг ца хаьара шена. وكان لا تخطئه صلاة. То есть цхьа ламазах цкъа а ламаз ца туьлура цунна бохург ду-кх, даим ламазехь хуьлура иза. قال فقيل له. Цо элира, цуьнга элира цхьамма. أو قلت له, я ас элира, хӀара равигара, хьадис хьаделлачун. Цуьнгара шак ю хӀара, сомнение. Я قلت элира цо, я قيل элира. لو اشتريت حمارا تركبه في الظلماء وفي الرمضاء. Ахь хьайна вир эцахьара, хьо тӀехуур волуш, боданаш Ӏаьржа масалан, вирца вогӀур волуш, йовха елча, масалан, эцу гӀум арехула, хьо вогӀур волуш вирца атта хир ма дара хьуна. قال, цо элира эцу стага: ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد. Шена ца деза-кх, шен хӀусам маьждиг гергахь хилар а даже ца дезара шена. إني أريد أن يكتب لي ممشاي إلى المسجد. Шена дезарг, ша маьждиге дӀавоьдуш, ша боккха ког дӀабазбайтар, и ду шена дезарг. ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي, шен юхавар а шен доьзале ша юхавогӀучу хенахь, маьждиге ламаз дина а ваьлла. Иза АллахӀа шена ял яйтар, ял дӀаязъяйтар. Иза дукхах деза шена. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: قد جمع الله لك ذلك كله. АллахӀ Дала и шадерг гулдина делла-кх хьуна. Аьлчи, хьо дӀавоьдуш баьккхина ког, хьо схьавогӀуш баьккхина ког, иза АллахӀ Дала хьуна и ял елла, дӀавоьдуш, схьавоьдуш, ахь гӀаш лелар хьуна АллахӀ Дала ял дӀаязйина хьуна. فدل الحديث على أن الرجوع من العبادة عبادة يؤجر عليها الإنسان. Цо гойту вайна, хӀокху хьадисо тӀенисдо вай, Ӏибадатера юхавар иза Ӏибадат ду, тӀаккха адаман ял хуьлуш цунах. ولذا فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج للعيد خالف الطريق. Цундела элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏийд ламазе араваьлча, и ламаз дина ваьлла, юхавогӀучу хенахь кхечу некъах вогӀура иза. ДӀавахчу некъах схьа ца вогӀура иза. فمخالفة الطريق من دلالاتها. ТӀаккха и некъ цо кхиниг харжар а, иза цу хӀокху тӀенисвеш долчух ду хьуна боху правилашна. أن المكملات الأعمال تابعة لها. Иза Ӏамалш дополнять еш, уьш кхочушъеш йолу, уьш дӀаерзош йолу хӀуманаш, и Ӏамалш а, уьш а царна тӀаьхьа йозуш йолу, то есть ял хиларгахь. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.